lang. Tuni nikho hin ngailutna sangtah. Chutiang chu Singset Headquarter houbung miten panmun loupi tah neisen pi in houbung lamkai khut a pandohna ga nei le han phante dangka 10,000 ahi. KCC Assembly kathenga kipaman ahi. Father Henbungum Haolai, Moderator KCC Assembly, Upper Songpi-ang houbung ten, Kuki Gospel Centenary Hall, loupi tah nasa uvin, 2022, El lha 22, KCC Assembly kivaihopna a ngailut le jana in Pu Henkhovum Haolai, Moderator KCC Assembly in thilsoh nei ding tia lamkai chengin nana gon chu KCK, KCC Assembly pumpi in akihetpin kipana sangtah jong Pathen minin akinei in ahi. Keima tah jong nalah uva hung lha thei hih jongleng, nalah uva pangin kakigel e. Assam gama kineppi umtah Songpi-ang kho le houbung mite Bible in aseipi u Kuki nam khat, houbung khat chule Pathen khat hina dihtah tahsan dinga malam nona ding, nona jing dingin temna kahin nei e. Nangho kageldoh phat le imacha chan in Pathen kathangvah jingin ahi. Philippi bung 1 chang 3. Doctor T. Lunkim, Administrative Secretary, KCC Assembly, chan chu ahi. Gamtin in Pakai a kipa la u chu Jesun sauvin, kipah tah in Pakai kin bol un lang. La sa hen, hin jon un. Pakai kiti Pathen ahi, hethem un. Eisempau ama ahin, eiho ama ahiuve. Amite ahiuvin, kelngoi banga ama anpha kiva ahiuve. Thangvah pumin kelkot phung hung lut un, vahchoi pumin a inpia hung lut un, thangvah un, amin choi an un. Pathen thu loupi tah kisim chu ichan chung cheh uva thuneipan phatthei eiboh hen lang. Tuni nikho hi kum ni tobang cheh tasa chu vetna ahile, Covid jeh in second wave, first wave, second wave itiuvin, imacha tong thei louvin, kum sang ikeng uva loupina ama chang hen lang. Minute 4 nei nalai uvin, hiche hin hongdoh uhitin. Thil ijakai ngaito ahile, akidang mong mong in, ken galsatna hi Pakai ahi kati teng le, jona jong Pakai a ahi hin ti vo. Galsatna hi Pakai ahin. Jona jong Pakai ahi. Tuni nisim 22, El lhapa kum 2022. Toh kilhon ahin, Kuki Gospel Centenary nikho toh kilhon in, Songpi-ang Christian Church in Gospel Centenary Hall tia min vo hi. Keima Pakai lhacha Pastor Henkhovum Haolai, Moderator KCC Assembly hin Pathen loupina dingin Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin kahong tan ahi. To God be the glory. Logo Kuki Christian Church Assam, Faith Unity Service, Gospel Centenary Hall, Songpi-ang Christian Church, in commemoration of Kuki Kuki Gospel Centenary, 1922 to 2022, dedicated by Reverend Henkhotum Haolai, Moderator, Kuki Christian Church Assembly, on the 22nd of October 2022. Pathen loupina dingin Pakai lhacha keima, Pastor Henkhotum Haolai, Moderator KCC Assembly hin Kuki Gospel Centenary Hall hi kahong doh in Pathen loupina dingin hiche hi hongdoh ahitai tin jong kaphongdoh tan ahi. Hallelujah. Amen. Amen. Pa e, mon ta to te program neocha i ga pan diu hi. Cha, Israel upa pu, Pa SP Changsan in phat chomcha thu seidoh nom, akhoh ho ga seidoh ding hi, tun phat ga peu te. Tuhin ka ita nikho imu kha jong le, nikho kidam tah, Christian hina kum 100 hinna tosona, Christian Centenary Building, ina sa o, na wo ni tu pati. Jesu ijo sa. 1922 kum, kiti. Kibana chun, tuni kho in mani kum 100 hi, Catholic Church in a missionary record a kona, tuni lama in Pastor David T. Lou, baptisma chang ho a kona, kona certificate chu, 22 October 1922, hiche a chu certificate chu ma. Hiche ho jouse chu, mun li sehna, tampi bol ding hi, kipa hi, thank you. Pau me. Kichen ga he tan kipau in. Tuna ba le che thau tin, in thempu ponsil pehna, Nulun Kimlam Thangum, Seigol Lunpi, hung nei ta le kipau in te. Ki khut ba be mo te. Tun abanin, hiche hall sahna uva hi, eitilkhou khou jeng uva, ama jal a, amaho jal a chu, hiche sah jou ding in, Senior Pastor Pu hi, Pu hung silpeh dau kipa um inte, Nu Ruth Nu hung hen lang, Senior Pastor Pu hin, Pastor T S San San Kai pa. Ama hu mei ta le, iti ho hi sa jo lou tiu ni. Ama ja san ja bom ngai lou a hi tilkhou, tilkhou jeng uva le. Hat tah i che, che tah jeng u hi. Ama jal in Pathen ka thangvah hi. Tun, abana hon pu hin la, hin tu. Khut pen ka seng tin. Tun, abana, chi building a in charge, President Pu, Upa Thempa, Nu Hangtonu, Hen lang, silpeh le kipa um te. Ama jal a hi, chi ho in sa wa tu na hi, ama hi, i lamkai hi. Ba, tu ka be te. Tun, abana, mipi ba he khel poi tin. Tukum a hi, je sa lo na, labour ho vaccine ngai. Ave, ho koimacha vaccine kiti, ho nai cha kei vang ka vaccine, ka vaccine kei poi. Ai, kisa lel ding ti hin. Hin, ama kiti lo hin. Tukum a, lamkai pu, KCU secretary pu, Pu Seigin Doungel, ama hin, avet go hilou a, akikopi jing dia tai, pu do hin. Jia chu, ama hin, senten, koman hin ding an lang, Nulun, Sei, Sei Lun, Pe, Ni, Ka, Sil, Pe, Ki, Deu, Lai, Ye, Nge. Jo lo mai thei u hi. Kipa ma sil le ma le. Kipa mo mo ding hi program. Tun. Che va, Pathen vahchoina masapen hi. Vahchoina, i jo tel le, mipi kipa thu Pathen henga sei ding lou hi pen hi jeh hin. Hiche tunin, in mun le in la sa hin, i jo tel le, kipa thu sei ding, Pathen ta in, Pathen henga kipa thu sei ding, i jo tel le, Pastor Pu, Pastor T S Jackson in, chatong ding jong ahin, hiche dinga taona hi vang mat ding, hichule kikhop nau vangboh a kikhensah diu ahi. Tun kibonchauvin ding utin, peh lang khat chun umin, thilpha imu bang in ti sah uva, taobol a tao diu ahi. In loupi tah na min a ka vahtoh nau, pada pada jong na chan nangman eipui jeh a na min loupi ka thangvah ahi.